namo jadi paus lauak ko? Hah? Ah, namo gadang. Rahasia. Cari Inyiak Berong dulu, insya Allah. Ado tu ka ditanyoan. Eh, bilo lah kadang limau, eh. Nyo padahal suko bana limau. Dek ado vitamin C di dalam limau, kecek gurunyo. Bilo ka masak lah. Ka putiak se alun lai. Lah lamo ka nunggu ka. Eh, tu ayah. Yah, nyo pai ka ma, Yah? Ka ladang, Nak. Baoan jo sayua japan, Yah. Deh, ko yo baoan deh. Makasih, Yah. Dapek tu, deh. Kama lai Inyiak Jorong? Cari ka rumah ndak ado. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Tanyo ajo, Pak. Ado nampak Jorong, Pak? Tadi mambawo, Lupo ang jawek. Koslet nak. Ino bunyi pita suaro. Sia ado inyiak tu maliro kabau, Pak? Lai. Cubo caliak di dakek tabek-tabek, mungkin ado situ mah. Ai, lamo gaek ko mah. Jadi ko nak ka sudah tanyo nang ko. Cari tampek tanyoan lain. Iyolah, anak mudo kini. Ka pai ndak baco assalamualaikum, masuak assalamualaikum. Banci den itu. Abah sado, eh. Abang memang gadang-gadang, wah. Sabanta, eh. Bangun real estate tu, eh. Tanah ni lawi, eh. Ah, kasian tu. Eh, tanyo ka Uda ko lah. Eh, bentak lek bulu, Uda ko. Bako mamiang. Tanyo taruih. Assalamualaikum, Da. Turiak Uda tu. Oi. Da. Tadi nak tarang, Da. Ndak ado lu karajo, Da. Ndak ado surang, Da. Ado nampak jorong lewat mari. Pakak ang tu, Den. Ndak ado karajo tu, Den. Den karajo surang tu, Den. Ndak mandanga tu. Ado lo di ari. Iyo, saman tu dah. Lain tanyo lai lo jawek nampak. Kabau jorong, lai alun tajua nampak dia dah. Ko ah, paling buek ko ah, real estate ko, tanah ko ah. Alah. Oh, basiah lu ko ah. Nak karajo panjang ko. Ai. Anu tajadi lain lo ari nampak deh. Aku ni urang nak manyambuang tu lah. Dah, tinju siap lele lah. Nak manyambuang kecek dah nampak dah tu. Dia langsung kajuan tadi. Ah, cek lai tanyo dah. Jando yang dakek rumah tu masih ado dah? Ah, lai. Tapi jan gaduah lah nak. Ai, lapa lah, udah. Jan-jan tu tarangan aja. Eh, apa itu ni? Itu urang lah. Biar aman. Aleh, oh, aleh, alah tamakan ni, wah. Batu ndak ado doh. Nah. Nang parit kan. Eh, ko nyo Jorong, panek mancari tadi. Jorong lupo samo awak, Baim. Ah, Baim nan ma kini ko? Makan si anu, panduko, panduko. Oi, ka panduko. Ya, ya, mau buang air kecil dulu ya. Ayo, dah, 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 dah. Gila. Kabanyo, kabanyo baliau kini. Ah, baliau lai kini sehat-sehat sih. Taloknyo bajalan ka sawah. Ko nan disabuik panduko patang nan ka pulang ka subalah. Ah, iyo tu bana tu, Nyiak. Ah, dibuek nan lah gitu dulu gitu. Ah, jadi model iko, ah. Kalau ambo ndak ado batarnak kabau doh. Tapi kabau nan dimukasuik panduko tu ambo mangarati. Kabau jadian tu, Nyiak? Kan, si panduko tu, di tiok badan diri awak ko ado kabau. Kabau ko lah napasu taratik cako ado di sinan. Kalau urang lah ndak bataratik, tu lah samo jo kabau. Jadi, dek kamanakan, ka diantaan urang ka subalah, itu nan disuruahnyo mamagiah tahu. Yang tahu ambo kabau tu tang untuak apo ka sawah tu, ah. Urang ka puaso manga mancari kabau. Mangko nan disuruah nan kamari katonyo, untuak magiah tahu kan. Kamanakan ka dianta urang kian jan mambuek malu. Buliah awak mambuek kabau dek nyo, yo? Ndak, kabau tu harus kalah. Itulah mangko banamo Minangkabau. Manang awak daripado kabau. Kalau itu, nyo lah mangarati doh, Bu, tu. Nah, apo yo? Sampaian salam ka panduko deh. Jadi, Nyiak, makasih banyak, Nyiak. Ambo pulang lah. Yo, iyolah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yah, yah. Oom tu kerbau tu, yah? Bukan. Dia tu mau menggembalakan kerbau. Oh, sangka berarok kamu kerbau pula, ya. Sangko tu ka jadi juragan kabau. Kironyo inyo tu manasihati awak tu. Andai kabau, kabau. Slow. Action. Ih, darah abah ni dah. Oi, dah. Tanang je lah, saseh surang tu. Ah, kecil je lah. Hah? Eh, dakek bana, nak? Lah mulai action tu. Action. Ah, baik, nan main ni ko.